ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? N niŋdi a maraaba kanna kaman how program zuɣu a buɣinooŋgi program zuɣu on KFTV. Yuŋ paaya ka buɣinooŋgi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi kpe kaali na ka buɣinooŋgi lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni danaa paɣa n-dɔɣi bidibiga. Lala n-nyɛli ka ti mali li tiri a na kaman how program zuɣu yɛli viɛlli bee di ku nyɛ zaɣ suŋ di mi lahi nyɛla zaɣ biɛɣu ka no gbarigbari buɣinooŋgi ŋun kumdi li mi tiri a yaa. Disclaimer n-nyɛ ŋun yuunda yɛ ti ni nyɛli shɛm program ŋɔ zuɣu. Ka ti mali li tiri a na maa ka di ni nyɛ shɛm hali n-dii nyɛ li bee baŋdiba n-dii nyɛ li n-nyɛ ti hali. Ka n teera a yi nyɛla new to this channel nyin teemi ka a subscribe ti ti ka dihi belli so that anytime ka ti drop contents on kaman how a nyɛla ŋun yɛn nya notification ka doli li ti nyɛ ban yɛn pahi yulli tuuli zuɣu. Ti issue maa nyɛmi bee ti ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli zuŋɔ nyɛmi ti yɛn nyɛla addressing of Bɛ ni yɛn ŋme n-dan yaa naa Naa Gbewaa Palace reconstruction yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli. Ti previous episode ni ti yɛli a yi ti nya ka problem be nayili ŋɔ maa mɛbu puuni. Disclaimer, ti bi tɔhi hali ti yi tɔhi gba a kani. Ti yɛn yɛlila yɛltɔɣa shɛli it concern Dagbana, this one is our Dagbamba yɛltɔɣa, it concern Dagbana and Northern region as a whole. Eh, we have a problem ka ti nya ka di di niŋ wrong asanzali nima ti ni tooi paai ba shɛli n bɔŋɔ maa on social media ka ti suggest li ti nya nya eh, ti bibihi ŋɔ maa is it a way ka bi ni tooi ti ti zaɣa ka wum ti yɛltɔɣa a yi kana ti yuli ti na Gbewaa yiŋ ŋmɛbu ŋɔ maa puuni ti ni identify yɛltɔɣa shɛŋa ka di nyɛ wrong nyɛmi position of bɛ ni yɛn me Naa Gbewaa yili ŋɔ maa shɛli ka di ʒiya ni bɛ yɛn compensate la shɛba gba ka ti ka liɣiri maa ka ka binyɛra din yɛn niŋ li di zaa maa ti di nyɛlimi ka di nyɛ wrong. This is our issue. Kuli do you know that kaman northern region after bɛ ni pirigi northern region into three all the tourist sites din be north ti luusi li mi. One n bala. And secondly, do you know something kama ti ban bɛni zuŋɔ n nya ban sayin kana biɛɣuni a bi nya ka di ni nyaɣisi pam yaa ka bihi bee kama ka a ti kpaɣi bihi chaŋ yaa n nya n dan yaan naa yiŋa Yaa nayili maa n nyɛli kpɛŋŋɔ n nyɛ ŋ-ŋɔ kpɛŋŋɔ n nyɛ ŋ-ŋɔ especially ni fiili di shɛli polo nyɛmi n dan yaa nayili ti ka paani ti ka ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ bɛ malila bɛ yuya duri maa ni piɛ shɛm maa yaa n dan yaa naa paɣa kpɛŋŋɔ o duu m bɔŋɔ ŋ-ŋɔ n nyɛ o nam yuli n dan yaa naa ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ n nyɛli di yi nyɛ katini katini ni tooi be nimaani ka ti malili kuri ti bukaata ti ni bɔri shɛli kam here is the case din yɛn mɛli ka daali luhi maa What is the history tourist site bɔ yɛn left over after bɛ yi daali luhi ka me new one maa? So bɛ di yɛn chɛla lala nayili kurili ŋɔ maa yaa naya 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 kaman land maa na domi vast land ka bɛ ni tooi chaŋ nimaani n-ti spec nayili ŋɔ maa zali ka niri kam kana nimaani nti baŋ ni yes nayili maa m-bɔŋɔ. Museum ni tooi be nimaani. Bɛ ni yɛn mɛli poli shɛli maa, chɛɣu n yɛli a binshɛɣu, a mi ni bɛ ni yɛn mɛ ti nayili ŋɔ maa shɛm kaman di ni yɛn teeki area shɛli, di galisim ni di binshɛɣu kam hali ni yo lala din yɛn teeki poli shɛli maa for 200 years bee 100 years ti ni zaŋ yuun shɛli ka nyɛ oldest kingdom m mali shee na hali n ti yɛn mɛ nayili maa hali di na bi paai Ashanti hini yiŋa and this is a history ka di tu ni ti bi mɛ binshɛɣu yaa lower than Ashanti kingdom bi mali nayili shɛli hali polo maa yi galisi yaɣa gba ka ti bi naali But ka polo maa yaa ka di ku doya nayili maa n-ŋɔ m-bɔŋɔ ka n-ŋɔ be din ni ka n-ŋɔ be din ni ka police station be din ni ka n-ŋɔ be din ni all the necessary needs ka di yɛn be nayili ŋɔ maa puuni ka ti ni tooi mali yaa so yi kana nayili maa ka bɛ ni tooi chaŋ yaa yan dabari m-bɔŋɔ kpe ŋ-ŋɔ ka n dan yaa ni a daa niŋ ŋɔ kpe ŋ-ŋɔ ka n-ŋɔ daa niŋ kpe ŋ-ŋɔ ka n-ŋɔ daa niŋ an example is kamani ti malila Elmina Castle ka mali Osu Castle Eh Osu Castle ka ti presence daa be like since 90s Rawlings to Kufuor bɛ zaa presidential palace daa nyɛla Osu Castle. Bɛ yɛn move bɛ bi wurim Osu Castle maa di leela tourist site they went to a new place. N acquire presidential palace maa zali nimaani ka Osu Castle maa leei tourist site. This was what was happening here. This was the president's office. This was n ŋɔ. Ti ni yɛn daa yɛli shɛŋa luhi ka mɛ ŋɔ di zaa gba maybe di naan ku di ti laɣiri laa gooni ka di yɛn mɛ n-gili nayili maa. Old Gbewa Palace. N bi mi kali viɛnyɛliŋga, m bi mi taɣada viɛnyɛliŋga. Di pa shɛli n bilim hankali di ti nyɛmi kamani yaa ka di bee taɣada shɛli n bɛni ka di ʒiya ni di ku tooi muuvi nimaani. Bɛ yɛn chaŋ nti bo poli karili shɛli n yihi nayili maa zali nyin maŋmaŋ yi kanna nimaani bɛ ni yɛn me nayili maa zali shɛli maa di yɛn nyɛla maybe residential area yaha residential area maa yaa ka bɛ pilaani li ka yi shɛŋa din yɛn be nayili maa ni be area shɛli maa gba ka nyin maŋmaŋ yi kana ti nya na a yi pa a yi pa kaman a yɛn chaŋ nimaani ka di mali jiri ka mali kuri bɛ ni yɛn mɛli zali shɛli polo maa ya kura ni ka bɛ yɛn mɛli zali lala ya kura maa ni ka di ʒiya bɛ yɛn daa bɛ malila bɛ ni yɛn daa shɛli tariga a mi a baŋ shɛli so lala attraction maa bɛ yɛn create la a new city in Yendi Ka palis maa maŋmaŋ na mali di palli ka a kana ti ŋmaligi li kamani a yi kana ti ŋmaligi a yi chani Sabulu ka kana ti ŋmaligi ni a chaŋ airport junction eh to ni a kpe airport ka na chaŋ shɛm maa kamani Manhyia Palace din be shɛm maa a mi like ti bilim hankali maa eh maybe if di nyɛ wrong eh, social media zuɣu bɛ ni tooi boli ti ti teei teei ti because eh, yɛltɔɣa ŋɔ maa bɛ yɛli ni bia yaɣa nu eh, to bia noli yaɣa chi ku bi this are big something but like ti ni tooi doli so shɛli yɛli di yɛltɔɣa n bala maa because ti ni yulimi ka yɛnda bari is very important di tu ni kamani di bɛni as a tourist site ka di yihiri laɣiri tiri Dagbaŋ. Because hal 200 years ti shiri zaŋ like maybe Ashantis be ti tooni 200 Ashanti hini palace a ni yɛn kpe dinni din yɛn galisi shɛm gooni maa a ti yɛn gili Ashanti hini yiŋ maŋmaŋa gooni di bi tu ni n dan yaa ni a yili ŋɔ yɛn me ka di bi garili ti ni dee niŋ something smaller than Manhyia palace then we fail totally. History can be changed. Din tooi niŋ ka Kamwasi nyɛ superiors forever. Din tooi niŋ ka ti ni tooi taɣili ti ti maŋa. Din tooi niŋ ka din tooi niŋ ka ti ni tooi taɣili ti ti maŋa. There are many tourist sites ka di be Dagbaŋ ŋɔ kamaa ti wumdi ŋuma ŋuma shɛli kamaa Saɣanarigu tourist site shɛli bela nimaani which is very important to the Dagbaŋ kingdom. Ka Naa Gungbaŋ bɛn daa che ka Tesek niŋ ku ŋma shɛli, it was very important to uh, Dagbon kingdom. Such tourist sites maa, do you know kama Ghana zaa ti ni mali ti north ŋɔ na ka flattest land kama ka a ku nyɛ land ka di doya straight. You go to Dubai, bɛ ni mali bihigu maa, Naawuni n tiba bihigu maa. Do you know what they did? Bɛ dala moto nim zali nimaani ka niriba bari ka yɔra. Like any small resource ka a mala, think of a ni yɛn zaŋdi li m-bɔri laɣiri tiri a tiŋgbani maa shɛm. So n daa yaa n nayili maa luhi ka me ka di ti nyɛ eh, bini ŋɔ maa ti ni bi sapɔti li. Ti bi mi bini pun pilaani shɛm yɛn di ye kaman estate n di ku create maa. Yes, bɛ naan tooi move li. N ku yihi polo maa kaman ka a nyɛ yaa nayili maa ni za shɛli maa gba kaman kaman ka ka di ʒe kaman example kaman target bee eh, Nalo Estate ni be shɛm ŋɔ a gba ti yɛn acquire land nimaani ti tibigila ti kingdom maa ka shɛba kana nimaani yaa ka di za compulsory ti yɛn chaŋ ti kaai dabari maa n chaŋ eh, ka a di yɛn malila jiri ka bɛ zaŋ o kpe kpe ka n dan yaa naa daa yi ʒiinda eh, m ma eh, Zaɣila duu m-bɔŋɔ, yaa naa paɣa ka bɛ kali kali m ba duɣu n-ŋɔ niŋ ŋɔ, eh, lunsi ya n-daa yi bɔŋɔ, n-ŋɔ n-ŋɔ n-ŋɔ, it's very like ka biɛla ka di yɛn viɛla rather than bɛ daa li luhi ka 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 din ka din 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 mark ku nyahi ka bɛ me new thing ka ti ka tourist site shɛli ni ti ti zaŋ wuhiri niriba kpe ah it's very ah kpe ka yaa nayili daa zaya before ka bɛ ti naan me ŋɔ ka move li maa. And you know something? N daa yɛrila binshɛɣu eh, tini bilim hankali. Previously binshɛŋa beni you have to change it for amaŋmaŋ development zuɣu. Gaafara ka n yɛli yɛltɔɣa ŋɔ pɔhim zuɣu ti yaannim bee lunsi ni yɛri ti shɛm. N tiɛha a daa yi be nɔŋ polo ka ka a nini taɣi amaŋa ka a yɛn ŋme tɔbu n-nya nasara shee a kpam na north, northerners yi bi pahi a zuɣu n tiɛha a nuu daa ka tɔbu wiinibu ni. But at that time maa bɛ takahi daa pa liɣiri, bɛ takahi daa pa land. But here is the case, ti kamina into new era, we have to modernize everything. Di tu ni ti modernize binshɛɣu kam din yɛn chɛ ka biɛɣuni kam aya ka ti gba zaa mali binshɛŋa ka bihi sa ti yiɣisina ka kaman ka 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 eh, Tamale maa bee ka Dagbaŋ maa ka di mali kuri. Ti ku nyɛla gbala ni be roundabout ni Tamale ka ba ni tiŋ bihi dooshee. It should be modernized. A mi a nyɛ tin tiri idea shɛli maa. Many people bi mi ni Yendi, the city Yendi maa maŋmaŋ tamla Greenwich Meridian zuɣu. A yi kana Yendi zaa, if you see, a yi nyɛ signboard shɛli bɛ ni zaŋ indicate Greenwich Meridian maa, it's very shameful. Dapaɣa ka bɛ ku ŋmaai tili ŋɔ like some like di tu ni yi diri yi mali binshɛɣu Naawuni ni tin ya binshɛɣu di tu ni ti zaŋdi li wuhiri dunia. So this is just a short yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli about Yaa Nayili maa mɛbu maa and I promise ti mini ninvuɣu so ni labina kpɛŋ ŋɔ n ti discuss li for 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 a long time so follow him channel ŋɔ ka subscribe ti ti on mainly ti YouTube zuɣu kamani TikTok din sani ŋɔ shɛli ni di bi waɣa mainly ti YouTube page zuɣu will come with a discussion n suggest ti ni ni di nya as ti bilim hankali bɛ ni yɛn me Yaan Nayili maa shɛm. Di mi chɛ ka ti ti yɛri yɛtɔɣili ŋɔ maa eh, ti daa tɛhi di zuɣu kaman a weeks back but ti ni daa tɛhila project maa pun pilimi kaman bɛ pilli la mɛbu n-yiɣisi binyɛra zali but we came to notice that so n-yɛli ti di yi nyɛ ʒiri bee ti yi bi baŋ din pun chɛ ka ti yɛli it's not 100% fact ni eh, bɛ na mɛrila compensation maa ya ka bɛ na mɛra. So if something can be done about this our Gbewa Palace issue, we acquire a new land in Yendi. Big one, we should make sure that the, the, the like Gonma, it, it shouldn't be something lesser than Manhyia Palace, even if it's it then take the triple. So that in future developments you can be ideas you can spec and spec and spec and spec Automatically airport ti yɛn bela Yendi ka so ni tooi ku kpuɣi flight from Germany bee bee US bee UK n kana down to Yendi ni o ti n nyɛ lala rich culture nim ŋɔ maa zaa. Ti yaannim daa pun yɛli bɛ ni diri ti fiila shɛli ti German bimbo bɛ mini ba naani ka bɛ va bɛ marafa nim ti niŋ kom ni. Kuli assume la a marafa nim maa bɛ yi daa bi zaŋ li niŋ kom ni ka di yɛn be museum ni a di mi laɣ shɛli Ghana ni yɛn nyɛra bee din yɛn yihiri laɣ shɛli tiri Dagbaŋ. Yes, this was the fight between Dagombes and white people. Bɛ ni daa defeat ba ka deei bɛ marafa shɛŋa m-bɔŋɔ but ti daa zaŋ di zaa lɔhi kom ni. Recently Ashanti-hini chaŋla UK n-ti lɔbira ni ŋun diɛhi binyɛr shɛŋa din nyɛ bɛ kambɔnsi dini bɛ ni daa colonize ti ka ʒi binyɛr shɛŋa chaŋ England Ashanti-hini chaŋ nti bɔhiri di yɛla for o museum. And do you know from the 19th Kojo-Hoho, Ashanti-hini ni daa kpɛri loori shɛli ka V8 n-nyɛ li hoo. Naanzuɣu n dan yaa ni a kpɛri V8, it's not a pride. Hali di daa nyɛla chari n-nyɛ li, wari toroko n-nyɛ li, ka ti modernize li in a way kamani Ashanti-hini ni kpɛri loori shɛli maa, lala daadaa Benz maa, a ku nya li hali like di ka flair but because of that car maa, lala loori maa ni customize ti o ko maa for years ŋunbɔŋɔ din ka ŋunbɔŋɔ daa yusa din ka ba a ka ba maandi li it's just like eh, di maa Queen Lizzie like eh, England bi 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 eh, bi title maa bee bi nam maa laa ka bi niŋda laa chɛri maa ka bi yuusiri hali ni zuŋɔ laa loori maa ka ban yuusiri hali ni zuŋɔ Dagbaŋ mi yaa yaɣaya hali ti yi mali loori kam ka di nyɛ n dan yaa naa loori ka di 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 model bee di bini ti yi system ni hali ka kumaha gba magazine kpe bi ni tooi niŋli ti ni bɔri binshɛɣu kam n ti ti. So it's high time n nyɛla ti nyɛla idea ka di ŋmanila Dagbaŋ ti ka idea of creating museum bee creating his like maintaining history bini ŋɔ tu ni di zaya ka ti ku yɛn nyahi li di bi to pali ku yɛn kana ti di like ti bi dodgeri binyɛri shɛŋa Naawuni ni zaŋ ti ti. It's very important this nayili kuri maa ka di bi demolish bee di yi ʒɛya bɛ ni daa booni temporal palace maa even hali di yi daa nyɛ temporal palace a time will come binshɛɣu din daa niŋ ka di ti leei temporal palace maa no one will talk about it again so that niriba ni tooi zaŋ lala nayili maa ka di Charlie will come back with a full episode n-ti ti a ti ni jɔɔti binshɛŋa sɔŋ as bihi din di tu ni bi niŋ binshɛɣu ka biɛɣuni ka ti gba yaansi sani tooi zaŋ Dagbaŋ ŋme nɔɣu ka di pala eh, yaa naya maa bi daa wurim li mi ka di ku nyɛla di ŋɔ maa daa wurimmi n lee tiri example bi bi wurindi la Elmina Castle beni mi ka Osu Castle beni ka bi me new presidential palace ti mi mali di polo gari hali gba bin yɛn me yaa nayili maa firi ya kura maa ni maa laa ya kura maa ni maa salo maa ka yiko ni ban gba zaa upgrade ka di mini li match taba it's very important laa decoration maa ka ti acquire land shɛli n mɛli ka di kama ka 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 nyɛ ŋun ti yɛn be laa residential area maa no like amaŋmaŋa a yɛn baŋ kama yaa Dagbaŋ gbuɣinli ka a ʒi n baɣaya maa the same thing applies to kama eh, Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah ni daa kpɛri loori shɛli a yi chaŋ museum maa ni di bɛni mi o ni daa ʒiindi kuɣu shɛli zuɣu di bɛni mi kama lala binyɛra binyɛra maa n dan yaa Naa Yakubu o ni daa kpɛri loori shɛli n bɔŋɔ so bee n taɣari To yi mi bɔrila, niŋya ma gaafara bia n-nyɛ ma, yi mi bɔrila yi daa buri mini a ni dani hali because tinim zami ni Dagbamba n-nyɛ ti. Maybe a buri yɛlinima yi ti dira bɛ loori m-bɔŋɔ like di malila flair a ni dani yɛlinima ti dira bɛ naai dira o loori m-bɔŋɔ. N dan yaa naa n ŋɔ ni daa ti niŋ n ŋɔ o daa yi yina n ŋɔ niŋda o daa yi yina museum maa niŋ very important ti a ni nyɛ nayili shɛli ni n dan yaa naa ni bɛ maa ni lala namɔɣu bee wula ka bɛ lala kpamba shɛba ban ya gilli maa zaa is very important to Dagbaŋ hali man sani di niŋ very important gari bɛ ni yɛn me nayili shɛli maa. So they should ti ti ŋmɛrila kuŋ they now to acquire new land ka che lala nayili ŋɔ maa ka di lee museum ti ŋun kam yɛn visit Dagbaŋ ka di konko ni di taba ti ni mi ka binyɛri shɛŋa beni n yɛn lee historical bini ti Dagbaŋ kaman I salute one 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 paramountcy in Dagbaŋ n yab Kumbuŋ naa n yab Lɔɣibuya. Like di malila flair n na mi ŋmɛri naŋgban chɛ a mi nyɛ ka soya ni ka bi taɣiri ti naya chɛŋ ka yɛ din ku ka problem yɛ bin taɣirili maa normal nyɛli yɛ di pala mɔri maa nyɛla ti kali bee ti taɣada chɛmsi n daa kani ka bi pindi mɔri maa but I've come to notice that kaman n yab Kumun nayili ni ʒiya ŋɔ ka bi yɛn mali nayili maa ka bɛ ti mali nia ni bɛ modernize li. It's not compulsory m bi mi di kaya ni taɣira ka bɛ ku che li nimaani as a museum kumbun kumbun dabari ya kumbun nayili dabari m bɔŋɔ ka bɛ ni tooi zaŋ bihi chaŋ ka bɛ ti nya ka di mɔri maa na pilli the biggest zɔŋ in Dagbaŋ ka mɔri pilli ka bɛ chaŋ ti naan acquire like new land in kumbun like n spec nayili maa zali nimaani for modernized times din pili chani shɛm. Bɛ ka bi wurim li but it will just be there di ku yɛn beni mi in due time ka di ti kana ni bɛ yɛn mali li mi ka daai lala structure maa lu lala structure maa mi yaa din che ka di viɛli maa like architect shɛba bee ban zaŋ ban mɛli maa bɛ ni zaŋ hankali shɛli bee bɛ ni daa zaŋ bɛ bɛ eh binshɛɣu mɛli kamani bɛ baŋsim shɛli mɛli maa di yi ti chaŋ tooni ha di ni niŋ outdated maa Just look at a yi chaŋ Elmina bee Osu a ni mali feel shɛli if hali a yi chihi di dikpuni like di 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 timsim ni di ni niŋ rough shɛm ni binyɛra binyɛra di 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 move-ri mi ni the height shɛli bɛ ni daa mɛli di zaa move-ri mi so Dagbaŋ it's high time ka ti ka ti ka ti ka ti maintain-iri binyɛri shɛŋa history ka dii bi change-iri li. like ti yɛn ni ti n change ti yaa nayili maa shɛm maa ti bilim hankali nyɛli bia yaɣa noli ti eh, to bia noli yaɣa chi ku bi eh, like tin kana with a full program on it eh, tin di fiila pam ka jɔti jɔti tin di nyɛ shɛm as ti bilim hankali bin di yɛn sɔŋ shɛm ka Dagbaŋ ka di chaŋ tooni ti bi yɛli ni ban tɛhili ni di ti niŋ ŋɔ maa ti mila tɛha gari ba bee bɛ bi tɛhi viɛnyɛliŋga tɛha viɛlli pam ka bɛ zaŋ niŋ maa tɛha viɛlli pam ka bɛ tɛhi maa bɛ ti gba ni zaŋ ti bilim hankali shɛli n mɛli shɛbisi lala ya maa ni maa di yɛn bela ni forever so bɛ yi di chɛli dabari ka me guŋ ni gilli ka di lee tourist site ka bɛ acquire land yɛndi with security kaman a na yuli nayili maa bɛ ni yɛn mɛli shɛli mini di kpɛbu shee din baɣa pali shɛm ka a na kuli kana eh n-ti ŋmaligi yaa nayili soli ka ni tooi chaŋ paai like meters shɛli reasonable meters for security reason ka naan kpe nimaani. Abdulbasir Kwechire n-nyɛ a kuɣulan. Kaman How program zuɣu, Siba Hadi mini Ghana Dallas bana n-za ti kamara nyaaŋa ka di paari a na. Yusuf Abu Turzong n novel producer m-bɔŋɔ maa ka n lan teeri a ni a nyɛla new to this channel ni tu ni a subscribe ka dihi belli so that anytime ka ti dropiri contents a nyɛla ŋun yɛn nyari li. Maasalam. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.